Iram tui makasābing vang ina kashok kathāda hānghaoga. The meditation for this morning is taken from Gospel according to Saint John, chapter 2, verses 13 to 22. It is about the cleansing of the temple at Jerusalem. Joshua Bell is a well-known pianist, no, I'm sorry, violinist. People flock to his concert. They pay a lot of money to see him perform. He is well liked and well known. One day he did an experiment. He went incognito. He disguised himself, went to a train station, and played on his very expensive violin. If I'm not mistaken, that was the Stradivisa or Stradivas violin, a very expensive violin. And he played one of the most difficult pieces in the train station. He had a cap, baseball cap on, so that people will not recognize him immediately. And in the train station, nobody recognized this world-class violinist. Nobody recognized. They thought that he was just another street player. In Jerusalem, Jesus, the Son of God, went to the temple, and people did not recognize him. There he was, the Son of God, in his Father's house. People did not recognize him. Opportunity lost. People were more interested in making business. And so they became blind to the presence of the Holy One, the Savior. And this can happen in our life too. If we don't open our eyes, we don't see the best thing that is right in front of us. The person that means the world to you can be in front of you, and yet you can miss that person. You can miss that opportunity because we are looking at something else: money, power, position, privilege. Don't miss this opportunity when God comes before you. God comes before you. Don't look elsewhere. Look to God. My plea is that if you can invite Him to your heart, that is good. But if you are not ready, at least say hello to Him. Say hi to Him. That would be a good beginning. But in any case, don't miss the presence of God in your life. Makānkhami phanitli Jishu eina sākhangathabing Jerusalemli, Jerusalemwui khorumshim, Vareshim chili vāi. Makānkhami phanit hi Varivarana Israelnaobingli Egypt eina makānkhami chi, chi phaningunglaga khamayonna phanitna. Varivarana Israelnaobingli kānkhami thāda, ara Israelnaobingna mi khangateili kānmisa kajiwui phanitna wo. Khareli kānmihaira, thākha kānkhami ot chi ithumnala mi khangateili sāmisa kajina. Makānkhami phanit hi atam hitharan hili Jerusalemli Jihudibing rākazang hi, khangatei apam eina rākazang hi lakh 10 shukha rāzangda khaleina. Mi hi, phanit hiwui vang. Chieina atam chitharan chili athumna khorumshimli pamda khalei mibing china kaphā kasā maningla, athumli khareli khalāmi kahai pa chi phaningungla kaphā kasā maningla, kha chākashi sāthui kahaina. Mibingli ngaponra, mibingli chipatra, matailāk eina kachāmbingli, kachotbingli chipatra kaji phanit ngasāthui kahaina. Yaruili Prohowui ming singlaga sheba sāki kaji maningla, kha Prohowui ming chi singyonlaga kapik kazāra kaji hi ngasā kahaina. Makānmi phanit hili kashāngnaobingna yao kasā, sei kasā hi chikat china. Kachamnaobingna nashu hi chikat china. Paisa maleithu kida. Nashu hi khorumshim chili, chili ot sāda khaleibing, pāngmonbingli ngasoda leikasā mi lei. Shim chili athumna nashu chi yor china. Ai, kayāng chili. Kha kachamnaobing hi nashu chila malorarthu kida athumna ramwui eina nashu chi phungrālaga chili chikat kida kasāna. Kha machikatranglakha nashu chi mi akhana, khorumshim mi akhana yanglaga hi achuk paida lei. Achuk kāda lei, masāpaimana. Hi achuk phaira, chikatpai kaji ana hāng kajina wo. Kha chili ot sāda khaleibing hi paisa mang ningchāng haokida, shimshong eina nashu mathālāk eina achuk kapai khuirālala, athumna excuse akha phākhuilaga, ai, nawui hi vātda lei. Aha hi mamathāmana. Akhamor makhaida lei. Aphei chi akhana shāngmei, shumei kaji chang. Akha hāngkhuilaga athumli, athumna khuikarā nashu chi khilak sāna wo. Machikat ngasak china. Nashu hi kachamnaobingna chikat china. Nashu akhali, zimiksho khani thangwui income chi katāna chi atamwui. Chānsam thāda na kachāng akhali 15 samphangda lei, 30 jihaosa na kachāng akhali 30 da samphangda leiakha, nashu akhali 2000 khamina. Da chi mapaimana chang. Arui har hi kayākha da, arui 200, 250 mida lei. Local har hi 500 shukmida lei. Kha chili kachamnao akhali nashu akhawui hak hi 2000 eina milu kaji hi, lolu kaji hi, hi hi khalina wo. Vareshimli ot sāda khaleibing china khalina. Kala maphālāk kahai akha pava, ana aram eina khuikarā nashu chi achuk kāda lei, hi machikatpaimana chi sākha, ali fine tāo kaji. Ali fine tālaga khorumshimwui nashu akha longasak kaji. Khorumshimwui eina nashu akha loakha, zimiksho 40 thangwui tolop chi eina lo kajina. Chithākha nashu akhali 40,000 eina lo kajina. Jishuna hi theilaga maringphāda chila. Kachamnao akhali kathāda nashu akha 40,000 eina lolaga chikatlu jira kala Varivarali. Nali ili 40,000 eina church li rālaga chikatlu jisisa, ithum chi sārarla. Chimang maningmana. Khorumshimli khashina kashan hila lei jina. Chieina mi ayar eina kharābing hi paisa hi Rome wui sorkarwui paisa singhao. Kha Rome wui sorkarwui paisa chiliya Rome wui awungawui amu chi leihao. Laga Jihudibinga paisali miwui amu kazang hi khorumshimli machikatpai jina. Chili langmeida paisa chili khi kapisangaida lei jiakha Caesar Prohowui naomayara da sangaida khaleina. Awunga chi Varivarana da sangaida khaleina wo. Chiwui eina chikathā paisa chi miwui amu kazang paisa kathā chiya khorumshim chili machikatpai jina. Chieina athumna khuikarā paisa chi ngachei kajina wo. Chi change sā kajina. Chithākha nana lupā 1000 khuirākha nali 600 sāmang mi kajina athum. Thākha na 400, lupā 400 shimān jila. Chimang maningla kachamnaobingna ikathābing hi Jerusalemli kharā atam tharan chili leimamanli kharāpai maningla phara zangra, hotel li pamra, kapi kapam phakazak zangra. Kathembingna hāngda mi avavana spend sāda khalei hi lakh 2 eina 3, ithum atamwui paisali kahāng ko lakh 2 eina 3 spend sāi ji. Nali Vareli khorumlu, ili Vareli khorumlu, laga lakh 2 3 spend sālu jiakha kachot haopai chang. Tangkhulnao kashāngnaobing, arui Manipur leida khaleibing hi Jerusalemli Israel yaothui kavā hi, athumwui phara hi lakh 1 shukana. Ang, then expenditure kasā zanglaga, thāda lakh 1 2, achichao expenditure athishurda. Chi hapta akha shukazatda khaleina. Yang, athum hi, kashāngnaobing. Kha kachamnao ithumbingli, thangkhawui vang, makānmi phanit chiwui vang, lakh 2 3 spend sālu kaji hiya, ithumwui vang kachotna. Jishu Khristana chi theilaga maringphālākthu jina. Kachamnaobingli hithāda yompaila, chipatpaila, kajiwui vang eina ana malung vāthaida, ana awui malung chi kachitheina. Kachamnaobing eina paisa chi thāda kashok haiakha, katong khuithui haiakha, phazā khavai leisārala? Kachamnaova chi phazā khavai leisārala? Or maningakha, paisa katonga Vareshimli mihaira jiakha chili leida khaleibingna ali ngapon khuihaira jiakha, naongarābingwui lairik tamkhavai vang paisa leisārala? Sakhameipava ari lokhavai paisa leisārala? Na kazāhaolu. Vareshimli miserhaira. Ari lokhavai paisa leisārala? 2015 li Africa ngaleili Ebola kaho kazāt hi shok jina. Kachangkhatpava mashokran jina Ebola kazāt hi. Kha kathāda rāshokhaolu jiakha, Africa ngalei kaikhawui mungkasā, akhava sākasābing hina miwui eina paisa hi shukhaina wo, khu khangateiwui eina, organization khangateiwui eina paisa kachungkha shukhailaga athumva thihaira, athumva otpam eina shokhaira. Kha athumna leiman zangkahai chi aruiya rambing chi runkā jila. Chi runkā chieina ari lokhavai hi maleithu jila. Chi runkā chieina medical college school kasāli invest sākhavai hi paisa maleithu jila. Chithāhaokida kazāt hi rākahai. Chāmei jiakha mi hi chotmei, khanangmei. Kha kulāngmeilāk eina aruiya ashiwui leiman chi kha kokmihaora da aruiya athumna khuikahai mibing china hānghai chi phālāk kahaina. Kha Jishu atamli kachamnaobingli thāda yomlaga chakshilāk eina kasā hi khaleina. Paisali atam chitharan khokharum chithāda arui ithumwui atamlila paisali khorumda lei, paisali karamda lei, papamda lei. Aya chontamwui Nagaland wui election chi theirama. Chili ithumna thei. Clean election, kathara election sāsei da vaoshok. Kha election kasā atam tharan chili paisa eina yorzāhao. Nagaland Baptist Council of Churches na hānglakha paisa hi mazangsei. Kala party kaikhali ithum makapangkāsei, kajipaowa party pashiwui shitkasang chi ishi Vareshi eina mangasunpaimanei da Nagaland Baptist Council of Churches na hānga. Kha thālala mina makhuisangmanei. Nagaland hi Vareshiwui state nei da hāngda lei. Makhuisangmanei. Kala aya chili WhatsApp li chiho ama chihoda khalei chi, video chihoda khalei chi, kakā candidate akhana awui shimtung eina yaruili paisa hi hertāda khaleinei. Eina yaruibingna thāda root zatda khaleinei, ya. Paisa kankharam, paisali khokharum hi ithumli rākahainei. Kala candidate akhana chili khi hāngli jiakha ana awui speech khami atam tharan chili, Kameo Philavawui ming singlaga kahāngnei wo. Achon nang ithumna ishiwui Luira Phanitli kakahāng thāda, candidate pa hina Kameo Philava akha aming singlaga kahāngda khaleina da. Ta Vareshinei pa hi, candidate pa hi ya. Kha election sāhao, kāngaihao. Central government wui sokhami ningchānghaowa da chithāda hāngda khaleina chang. Paisawui vang eina thāda yorzāda khalei. Ta ina Nagaland example da thāda khuimei. Ithumla da chi papammeira. Tangkhullala chang. Ithumla phāmeikahai maningmakho. Election rākha khipāna thei ithum chakshimeila. Ithumla thāda chi papamkahainei. Paisa hili leishinahaokida Vareshimli leida khalei mibing chi Jishu rākazang chi Varivara rāhaira kaji matheithu jina wo. Jishu pawa Varivarawui nao chi chili rāzanghaira. Kha paisali ngahomthuihaida Varivara rāhaira kaji athum matheithu jina. Chieina Jishulila recognize masā, katheila matheilakha thāda malaikahaina. Nawui mirinli, iwui mirinli chikathā chi shokzālāka wo. Nawui vang phāmeithui kaji, nawui vang sokhami hakmeithui kaji chi, nawui mangāli rālaga nana mathei kaji ngavai wo. Nawui mangāli leida khalei aman sakmeithui chi ngasotnao. Nana mathei. Ei, i ngasotnaona da aman masak, mapailākla khuilaga, nawui vang tākhanartao. Nawui nao, avā kayākhana, Tangkhul avabing mathālāk yanga chang, avā kayākhana naoli shimli mathālāk kayākha yangda lei. Ishi. Nawui mangā changli leida khalei, aman sakmeithui kaji, na kathā kayākha yangda lei. Arui ili Varivarana iwui mirin hi latunglaga semkapai semlu jiakha ina semkhangai khalei. Ini inaongalāvali i leishilāka. Kha ili unglaga semlu jiakha inaongalāvali atam chungmeida ngasora i. Inaongalāvali ngasolaga i ot chungmeida sāra. Ina penlāk kahai hi maleimana. Yang, i ali leishi i seba sāi, avā sāda i kachungkha sāi, kha aruila unglaga sāmilusi chang kaji iwui ningli leida khaleina. Phāmeithui kaji iwui mangā leilaga marākha tanja chi zatthui kahai chi ngavai. Nawui mangāli leida khalei hi kashungmeithui chi khipāna thei, na preiva, na khara kasāla. Kha nawui mangāli leishonlaga, awui aman chi matheilaga, thāda zatthuihai, shimānhai. Avā avā ithumwui mangāli leishon, kha tui khamathā mahāng, kharar ngarok, ningai ritlāk eina chithei, naoda zatthui kahai thili, yāvo chila khi sāhaora. Ithumwui mirin hili, phāmeithui chi, chumeithui chi, ithumwui mirinli thāda rāhai jina wo. Kha ithumna mathei chieina thāda zatthuihai, zatthuihai jina. Phāmeithui kaji ithumwui vang, Varivara Jishu Khrista hina. Ithumwui mangāli a hi leishon jina. Kachangkhat pao ithum wuklungli khalei ko. Kha tuipa china mangāli kajina, yang. Leishon jina. Kha ithum hi chi makhuila, okathui ot hi khui kaji haowa. Jishu Khristali kapang sākahaiya. Khayākada, acham kashungda ali kapang sākahaiya. Tui eina kapangpa chi maningla chang. Kha ithumwui otsak eina, ithumwui mirin eina kapang sāngai. Ithum khipākha kashunglāk kahai maleilāk sāmara. Jishu Khristali ithum khuisanghaowa da i tharchao kahai chi maleilākmana. Ithum hi kachikhum mavārashungrangai tangda ithumwui kathara shongfa hi zatshonmeira. Vāshung kahai chi maleimara. Kha Jishu Khristali ithum ngasoda lei jiakha ithumwui mirin hi kateokha ngachei phungra wo. Ithumwui mirinli khangachei kateokhala matheiakha, shitkasang chi question mark khalei kahaina wo. Billy Graham na chonthang thi mawon sāthui kahai Billy Graham na hānga chang. Iwui mirinli Jishu Khristali khuisanglaga i ning katat haowa, i ningyāng maungmana kaji mi, i aja rāshungda masamphanglākranga da ana hāngda leida. Jishu Khristali kashunglāk eina khuisang kahaibing hi regret masāmana. I regret masāmana. Arui ithum chikhur shongfali nganai mamān kahaina. Yaronda leilakha, ina ot samphangkapai, secular ot vākapai chi, ina makakhui chi, i regret sāla, masāmana. Or maningakha theology tamda khalei atam tharan chili, kapiklakha, paisa miwui eina khuikapai, NGO semkākapai, kapiklakha, shāngkapai chi, khalan kahai chi, i regret sāla, i masāmana. Aja i shāngla, i mashāngmana. I zat thangkachida thāda samphanga, chang, chāmrei kahai maleimana i. Kha thālala, i Jishu Khristali thishur hi i regret masāmana, kajina. I regret masāmana. Iwui mangāli khalei chi, ana ili da khuimihaokida, ina ali accept kasā chi i regret masālākmana. Ithumwui mirinlila hikathā kachungkha lei ko, ngasotnaobing. Nawui mangāli, nana darkar sāmeithui chi rārā chi. Khuilu, khuisanglu. Darkar sāmeithui chi khipāna khala, nawui avā avāna kha, apreiva kha, agahara kha, naona khala, ngasotnaona khala, or Jishu Khrista. Kharā atam tharan chili machihoilu. Jishu Khrista nawui mangāli leisākha, nana ai iya okathuili kateokha leifuga, i makhuisangfuga, chingaisālala, at least Jishu Khristali salām sākhuilu. Ali ngahānkhuilu. China haokaphok pheikar kharena. Pheikar khare hi eina naoda nawui mirin hi ngacheipai, sokhami sāpai. Kha, ithumwui seihā paiyo. Jishu Khristali nawui mangāli leida khalei chili theikhuilaga khuisanglu kajina. Amen.